Kusuma Family emang keren, jangan lupa subscribe ya. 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 Kusuma Family emang keren.
subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Banyaknya orang lupa Tuhan, Facebookan YouTube jadi tuntunan, lupa mengaji, lupa Al-Quran. Jangan salahkan orang tua bila kita masuk neraka. Kita yang jauh dari agama, amal ibadah. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya.